Nir malä kɛ nhiam, bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kɔn rɛy ruac ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit, kä Nuer Online TV dee jiök ni ɣöö ji̱n nyuak kä nath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi lɛr ti bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ kɛ kɔr gua̱a̱th dan pay kɛ ɣöö rɛc. Lɛr banɛ liŋ, banɛ ruac kɛ mɛn dan tuɔɔk rɛy wecin wi̱ni kɛ Unity State. Gua̱a̱th ɛmɛ lɛr banɛ liŋ, ca lat ni ɣöö ci kuäärä dan in pay kuany mɛ la governor duŋ Unity State cɛ wä rɛy wec kä Guit County. Ca lat ni ɣöö jɛn ca jɛ lor ɛ nɛy ti ŋuan, kä lorɛ ca lor ɛ ci nɛy ti ŋuan lɔŋ ci lɔcdiɛn cɛ tɛth. Gua̱a̱th ɛmɛ kä thurɛ ci mi nɛn yɛn ɛmɔ, tɛth lɔc nath lɔŋ, ca jɛ lar ɣöö ber kɛ mal nɛmɛ wecdu. Kuäär Unity State cɔalɛ Justice, you know. Jɛn ciötdɛ, ciöt dan in cɔal kɛ jɛ. Governor duŋ Unity State, Justice. Jɛn ciötdɛ dan in cɔal kɛ jɛ, jɛ ram dan in pay kuany kɛ pay wä lät. You know, jɛn cɛ cop rɛy wec kä Guit County, kä ca jɛ lor ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö jɛn cɛ go̱r ni ɣöö bɛ mal, bɛ jɛ jaat ti wanɔ. Justice Riek Bim Top, ram kɛl mi lɛt bum, jɛn ca lor rɛy wecin wi̱ni. Kä cua kam nhial ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ mal in dan no̱o̱ŋ rɛy wecin wi̱ni, bɛ yik te thi̱n. Ca jɛ lor nɛy tin kɔn tin la kua̱r wec, ca jɛ lor nɛy diaal in kɔn tin cieŋni kɛ rɛy wec. Kɛn nɛy diaal in kɔn tin tekɛ luäŋ ti gööl kiɛ bun ti gööl rɛy wecin wi̱ni. Jɛn ca jɛ kam luth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö cɛ cop. Ci ji̱ ŋa̱r ti ŋuan cikɛ wä, nɛy ti ŋuan diaal kiɛ ji̱ wec diaal cikɛ wä rɛy wecin wi̱ni. Kɛ ɣöö ba tin diaal in kɔn in go̱r kɛn ɣöö dee la̱t lɛ rɛy wecin wi̱ni kä Unity State, dee kɛ yi̱k la̱t kɛ gua̱thdiɛn. You know. Kä min ca lar governor, jɛn Justice, jɛn bɛ mal bɛ jaat ti wanɔ, kɛnɛ man mi di̱i̱t kam ni nɛni diaal. Kɛ ɣöö thilɛ ko̱ri kiɛ rik ti dee lɛ tuɔɔk rɛy wecin wi̱ni. Jɛn dan wä kɛ jɛ kɛn ɣöö bi mal bɛ ti thi̱n kam ni nɛni diaal nɛmɛ jɛ lɛ dan di yɛn liŋ, kɛ kui̱ kua̱r, governor duŋ Unity State in ci wä rɛy wi̱c kä Guit County. Go̱r ni ɣöö bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye.